Ассаламу алейкум. Добрый вечер, приветствую всех, друзья. Ассаламу алейкум, суьртиг хӀора масира. Виталий Дометиев. Сегодня стрим на чеченском языке, поэтому буду говорить на чеченском. Ша вега марша вогӀийла, вежарий, йижарий. Тахана вайн 11-гӀа мангал-беттан бетта. 2021-гӀа шо ду, шуьца Орци Арслан ву, канал Реалити тӀехь. Вайн хӀинца 4 даьлла Германехь, Джохар-гӀалахь, Нохчийчохь 5 даьлла хан хила еза вайн. Марша догӀийла, Шадиш Леди, хьо а марша йогӀийла. Гражданин Ичкерии, 100%. Байсангур Делафер, ша вега марша вогӀийла шу, вежарий. Тахана нохчийн маттахь кӀирнах цкъа мукъана хӀара еш ца хилча, вай нохчийн мотт бойуш бу, нохчийн маттахь дуккха а гӀазкхийн мотт ца хууш нах бу вайна юкъахь. Шайн ирс ду церан ца хаар. Амма окху долу хьолаца массарна а вайна ца хаар и бакъ бари, амма окху долу хьолаца хаа безаш, дийца дезаш вай мотт ца хууш а нах бу. Иштта хӀума ду. Так, вайгахь у нас на нашем стриме, хоть и на чеченском языке, снова наши друзья Давили Янциуте, если я правильно прочитал. Добрый вечер всем, Клайпеда, Литва. Приветствую, Клайпеда. Рад вас всех видеть. Учите чеченский вот на наших стримах. Так, яккхий интересный событеш ю, уьш вайна хир юй хууш дара, уьш хила юла а елла, уьш кхин а дальше хир а ю. Вай хьала, вай бакъонаш долу хьала чӀогӀа тиш ду. Тиш и хӀунда ду, вайна тӀехь бинарг окху 26 шарахь гӀаскхаша, вай пачхьалкх кхоьллинчу дуьйна дӀа а эр ду вай, 1991-гӀа шарахь дуьйна дӀа вайна тӀехь еш эксперименташ ю, вайна тӀехь беш болх бу. Вайха шаьш дан гӀерташ, вайха шаьш тардан гӀерташ. Ну, мел чӀогӀа тиш хьалдала, муха хьалдала, нохчийн къам чӀогӀа ду. Цуьнан чӀогӀалла, цуьнан чурани хьайогӀуш ю, хӀусам чуьра, дас-нанас кхиорехь. Цундела вай мел чӀогӀа хьал тиш далахь а, эшна дац, эшар дац, Дала мукъ лахь. Цундела вай хӀинца хӀун дан деза, вай бакъонаш, вайгара хьаяьхна йолу бакъонаш, вайгара хьабаьккхина болу мохк, вай байъина болу нах, иза бакъонаш ю, право на жизнь ю, вахаран бакъо ю. Иза уггара лакхара ларалуш бакъо ю адамийн. Уьш хьаяьхна вайгара, 300 эзар адам дийна вай. Цу юкъахь гӀаскхий бу, армянаш бу, кхин а вай гӀалара, вай махкара нах бу уьш. Амма дукхахберш байинарш нохчий бу, нохчий байа гӀерташ байина бу уьш. ГӀаскхий ву аьлла вийна вац и вийнарг. Вийнарг а гӀаскхий бомбанаш йиттина ца вуьйш, вуьшта вийнарг а, шу нохчашна гӀо деш дара олий, иштта байина бу. Иштта байина бу. ХӀинца даккхий хӀумаш ду хуьлуш дерш. Уьш сразу ца хуьлу, цкъа кийчам бой, шайгахь ницкъ болчара, ницкъ берш тахана Россица тасаелларг Америка ю. Цара дуккха а поблажкаш олий цунах. Дуккха а массо а агӀо цу гӀаскхашна гӀо дина цу американча. Хьалха динарг а, хӀинца динарг а. Со хӀун дийца гӀерта, ас хӀинца кхетадо шу. Амма гӀаскхаша даиман тешнабехк бора царна. Даиман. Ну, и тешнабехк цара муха бора? Шаьш болу гӀаскхий буьсура уьш, Советский Союз йолуш хенахь, хӀинца демократический Россия йолуш хенахь, западный дуьненан юкъара лелаш долу низамна тӀе а ца товш. Хотя дуьненан юкъара лела низам коммунисташ болушехь лара а деш хьабаьккхина бу уьш. Совет Безопасности ООН чохь шиъ коммунисташ бу, китайций, гӀаьскхий, постоянный членаш. Иза доккха дарж ду, боккха ницкъ бу цаьргахь берг. Амма цара хӀинца динарг американцашна, шаьш аша бохучунна тӀехь а ду, тхо шун накъостий а ду, оха, боже, храни Америку аьлла, президенто России Ельцино дӀа а вахана, Сенат, парламент чохь, американский, цу чохь, боже, храни Америку бохуш, къамел дира. Полностью президент ма ву и, тхо шуьца ду. ХӀинццалц 100 шарахь, 50 шарахь, хӀинца атомный бомба тухий, ну, с коммунизмера оццул шарахь, маца тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, шолгӀа тӀом дуьненан юкъара, шолгӀа тӀом дӀабаьллачу хенахь. Цу хенахь атомный бомба яра Российнигахь, хӀинца ша атомный бомба ту, ну, мел хуьлий, 50 шарахь герга. Оха шуна хӀинца атомный бомба тухур ю. Вьетнаме американцаш тӀом беш, цига шайнаш бохуьйтуш, американцашна дуьхьал тӀом беш. ГӀаьскхаш Афганистане тӀом беш, американцаш шайнаш бохуьйтуш, гӀаьскхашна дуьхьал тӀом бойтуш цаьрга. Ахчанца а вуьшта гӀо деш. И талибаш, тахана уьш бийца гӀерта цо, и хьал дийца гӀерта. И талибаш американцашца хилла а бу, цара финансировать бина а бу, цара дукха хӀуманна тӀехь гӀо дина а бу. Рэмбо, Сильвестр Сталлоне чохь волуш цхьа кино дагайогӀур ю шуна, цу чохь и маджахедаш, и афганский тӀемалой, уьш чӀогӀа беза а лоруш, уьш айбеш, американцаш царна гӀо а деш. И тӀом а Советский Союз юхара цу американцаша информационно эшина бара и гӀаьскхий. И тӀом бара-м 10 процентов бен ца хилла цунах, я 20 процент, я 30 процент бен ца хилла. Информационное сопровождение ю, информационно ахь цунна беш болу кхайкхам буй, иза хилла массо а хӀуманал а важный. ХӀинца кхета-кх вай цу хӀуманашха. Цу хенахь цу талибашка, цу афганчашка толам баккхийтинарш, Советский Союзан давить деш, царна дуьхьал и голливудский, и Рэмбо кино дагайогӀу хир ю-кх сан хеннарчарна, со баккхийчарна, кассеташ тӀехь яра цу хенахь кинош. И кассеташ вовшенга дӀа а туьйсуш, Рэмбо, Сильвестр Сталлоне бохуш, там, иштта цхьа хан яра-кх иза. И Советский Союзехь и видеомагнитофонаш, и ша болу, ну, йоцучу хенахь, къайла йолуш хенахь. Иштта чӀогӀа поддержка йинийра-кх царна американцаша. Юха царна хӀун хуьлу? ГӀаьскхий дӀабоьлху, уьш ша, хӀинца афганцаш аьлча, талибаш аьлча, я Афганистан аьлча, кхузза афганцаш бу кхузахь. Массо а хенахь вай нохчий дов долуш берш, и афганский, курдский нах бу. Лела ца хууш берш, и курдчий, и афганчий бу вай нохчий санна, дӀакхаьчча ду и кегий нах. Лела ца хууш, цхьа ас со алийта гӀерташ, иштта цхьа хӀума ду-кх церан а ду, вай а ду. Амма вай санна цхьа гӀиллакхий, гӀуллакхий долуш суна кӀезиг гина, курдаш ма бусалба бац, уьш бусалба бу бохушехь, иштта цхьа мелла гӀиллакх, мелла ледар ву ду церан. Цара вовшенца тӀемаш бира. Уьш ша уже хьал цхьана матрица юкъе боьхкина бу уьш, и Афганистан. ХӀинца, о, Афганистано тӀом бо, о, Афганистано тӀом бо олу, афганцаш чӀогӀа къаьхьа де до олу. До, леташ бу, леташ берш ма церан сий а ду, кхин а ду. ТӀаккха ма и латар ма ца тоьи, латарх хӀинца кхета-кх вай, цхьана латарх тухуш вац. Афганцаша вовшан гражданский тӀом болуш лаьттара уьш, цхьана агӀор Шах Масуд вара, вукху агӀор талибаш бара, талибаш лелош пакистанский спецслужбаш яра, Шах Масудан гӀо деш Таджикистан, Узбекистан, Россия, туда-сюда, и агӀо яра. Хотя царна дуьхьал тӀемаш бина бара уьш. И тӀом бара ма дика дац иза. ТӀом бара ма чӀогӀа вон ду и. И тӀом ма вала, ваха а хьайн меттиг ца бичча беш бу и тӀом. ХӀинца оццул цара гражданский тӀом би шайна юкъахь. ТӀаккха дӀадерзича, дӀадирзича долуш долу хӀума дуй, хӀунда аьлча тӀом бан Нах даиман карабоккху наха, карабан араваьллачун дуй. Пропаганда йо, ӀийгӀа бо, ле бо, ахча ло, религиозный хӀумаш дуьйцу, кхин а дуьйцу. Иза бохург дац Афганистане шен мохк ларбан, Афганистан чохь болу нехаш шен мохк ларбан бакъо яц боху. Ю дера, бакъо ларъян церан декхар ду. Американец веана, гӀаьскхи веана, башло яц, тӀевеаний, царна дуьхьал тӀом бан безаш бу. Амма цига хила хӀун хилар кхета гӀерта со. Иза хӀара сан мнени бен яц шуна, хӀара сайна хетарг, сан наблюденеш, ас дешнарг, ас гинарг видеош тӀехь. И бен дац шуна бохург. Цхьа ас аьллийра аьлла, иштта хила дезаш а дац, иштта ду бохург а дац. Сайн мнени ю ас, сайн хетарг ду ас бохург, сайн гуш дерг ду бохург. Афганистанна маьрша а яьлла Ӏаш яра. Ӏаш хенахь цигахь цара шайн цхьацца религиозный шайн, религиозный шарӀ хӀоттийна шаьш, шарӀца дехаш ду шаьш аьлла, охьахевшина уьш. Уьш шарӀ хӀоттийна еш ша, шадерг долуш ша международный институташ юкъехь бара, дукха хенахь дуьйна дац цу юкъехь бу уьш, цу юкъера арабойла а бац уьш. Амма талибашца мелла дуьненна юкъера гергарло хедар, хӀунда аьлча цхьацца хӀумаш дара кхара дуьйцуш. Кхара шайн демократи юьйцу, вукхара дуьйцург шайн динца долу хӀума ду. Динца долу, Делера ю власть боху цара. Власть Делера ю. Ю Делера ю дера власть вайна. Цхьа шеко йоцуш хууш а ду. Любой хӀума ду, Дала кху дуьнен тӀехь хӀара дуьне шадерг а кхоьллина ду. Амма американцашна дуьхьал болх бан буьйлабелира уьш. Цу юкъе Аль-Каида бохуш йолу террористический группировка яра кхин. Иза чӀогӀа дика ю, Усама бен Ладен чӀогӀа дика саг ву, чӀогӀа, короче, Дела шен дуьхьа лелаш ву, чӀогӀа тӀом беш ву, туда-сюда бохуш къамелаш дора. Бина хила мега цо тӀом, суна ца хаьа цо хьенан дуьхьа бина, сен бина. Амма вайна хьагуш йолу результаташ Афганистанана цу Аль-Каидо динарг зе ду. Зе ду. Шен территори тӀехь, шен территори тӀехь, шен махкахь оккупант ца хилча, мостагӀа ца хилча, шийла чӀогӀа йолу ядерный державана нападение ян цхьанний бакъо яц. Бакъо яц бохург хӀун ду, бакъо я ма яц, цхьанний яц бакъо. Амма ахь цу нападенича хьайна хиндерг хьайна хууш хилча, ахь деш дерг доккха зе ду. ХӀинца хӀун туьйла 20 шарахь, 20 шарахь нах байа цу Афганистанехь, шадерг хила, хӀун толам баьккхира, цу талибаша хӀун баьккхира, цу Аль-Каидано хӀун баьккхира? Мичахь ю хӀинца Аль-Каида, мичахь ю, кхин мичахь ю, талибаша мичахь бу? ХӀинццалц 20 шарахь американцашца переговораш яри са а туьйсуш, американцаш шайга бистхилча баккхий а беш Ӏийна бу. И талибаша иштта чӀогӀа геройш ца хиллийра и цхьа, абсолютно на правильной стороне бохуш берш буй. Да, чувеача мостагӀчунна дуьхьало яр ша ду. Дальше теракташ еш, кеманаш, мирный домаш чу тоьхна ма дара и кеманаш. Цунах лаьцна ас шуна хӀинца дуьйцур ду, и хӀун дара, и мичара дара, сайна цунах хӀун хета. Царна иштта цунах йоккха, доккха зулам хилар-кх цу Афганистанан хилар. Толам хьан хилар цунах? Толам. Россиян хилар-кх цунах толам. Нефть мах хьалабелар, Афганистанехь буьйцу даиман тӀом бар, тӀаккха Россияни шорта агентура яра, шаьш 10 шарахь цигахь тӀом беш, цул тӀаьхьа шайн йитина контакт йолуш шайн агенташ бара. Цу агенташа американцашна гӀуллакх до бохуша, американцашна шаьш гӀо до бохуш дира. Амма соьга хаьттича, суна хетарехь, и кеманашна чутоьхнарг и Аль-Каида, и Усама бен Ладен, и шаберш а гӀаьскхашна тӀе болх беш бара. Я гӀаьскхашна тӀе болх беш бара, я гӀаьскхий санна болчаьрций, гӀаьскхашца а бара уьш, цаьрца царна иштта цхьа юкъаметтиг нисъеш, цаьргара шайна цхьа пайда беш, бохкуш нах бара. ХӀара политик бохург ма боьха хӀума ду аьлча ма, ну, боьха аьлча, ну, боьха ду кхин аьлла хеташ вара со. ХӀара бакъала Суна сайн жизнехь, ас хьалха а боху, хӀинца а боху, шу массарел а хуже саг ву-кх со. Вот суна и боьхалла гина яцара-кх. ТӀаккха представьте, шайна вига дӀахиъча, ша дерг а, ша долу сурт гича, мел боьха дора, цецдойла дара шу. Оццал разный хӀума гина ву со сайн жизнехь, дуккха хӀума гина ву со, но политикал боьха хӀума хила а ца хилла-кх на самом деле. Кхузахь дош дац, кхузахь честь яц, кхузахь цхьа а хӀума дац, короче. Цхьа а хӀума дац. Тешам бац, цхьа хӀума дац. Юха хьовсалаш цара хӀун до? И кеманаш чу а тухий американчашна. Иза до американчашна баха лиъна хир ду. Дуда, Путинс аьлла бара, тӀом вай цӀахь болабеллачу хенахь, шен цӀенош лелхийтина. Хьажал, совпадение юй? Шайн цӀенош лелхийтина вайна тӀелетта уьш, юха американчашна, юха цӀеношна тӀелетта. Совпадение? Не думаю, олу-кх. Цу юкъа и замешанный дуккха спецслужбаш хила мега, дуккха хӀума хила мега. Амма ас тахана юьйцург Россия, Афганистан, Америка ю. Цу юкъа Англи замешан, дуккха хила мега уьш, Китай хила мега, кхин хила мега, дуккха хӀума хила мега цигахь. Кеманаш чу а тоьхна, и тӀом болийра Афганистане. Болабан бакъо яра иза, яцара аьлла хета суна. Иракехь болабан бакъо яра, яцара аьлла хета суна. Ирак тиран вара, боьха убийца вара Саддам Хусейн. Оцу курдашна газ етташ, газа царна нах байъина дина юрт хӀаллакйира цо. Дукха зенаш дина саг вара. Цхьа тиран вара, правитель аьлла цига кхин хӀума дацара. И вийча, и дӀаваьккхича, цуьнан режим свергнуть йича, дукхачу нахана хазахийтара. Цига Иракера нахана. Амма Америке бахьана дацара цига тӀелата, цу чугӀорта. Ну, чугӀорта, это уже другая история, олу цунах. Иштта Афганистане чугӀоьртара. Афганистан чохь дӀалеччана ву бара Усама бен Ладен. Цу чохь ву бара. Вайна ца хаьа, и вара цу чохь дӀалеччана, вацара. И вийна меттиг Пакистан границехь вийна, Пакистанехь вийна ву и. Я цига границехь вийна. Пакистанский спецслужбаша чӀогӀа йоккха серьёзный спецслужбаш ю, Пакистан йоккха серьёзный пачхьалкх ю. Цкъа цхьаннена гӀо до олуш, бусалбачу нахана гӀазот доккхуш, гӀо до олуш хеза яц. Жёсткий тирания йолуш. ДагадогӀий шуна, хӀинца Кадырова гӀажмаш эц, гӀажмаш еттачу хенахь, маска яций, хӀара даций бохуш, цхьа хӀумаш лелош хенахь. Иза пакистанцаша леладора шуна. Индуша леладо, индуша, пакистанцаш цхьатерра къаьмнаш ду-кх уьш. Бусалбий, язычникаш хилар бен доцуш къаьстина. Кхин царна юкъахь цхьа различие йоцуш, къастамаш боцуш. Атомное оружие йолуш, мощный, сильнейший спецслужба йолуш пачхьалкх ю Пакистан. Цхьа права человека, цхьа хӀума лартӀа дац цигахь, шадерг дика дац цигахь. Юха иштта, короче, хьал дара цигахь дерг. Пакистан замешана юй, Россия замешана яц, ас хӀинца цхьа видео гойту шуна. Оцу видео тӀехь Константин Боровой бохуш ву, гӀаьскхи маттахь ю хӀара. Ас юха хӀара дийцинчул кхаа минотехь бен яц, хӀара дийцина ваьллачул тӀаьхьа ас юха нохчийн маттахь юха эр ду ас. Цкъа кхуьнга ладугӀу вай. Яков, нет, Ярик Волков. А правда, что ФСБшники после того, как в 99-м году взрывали дома в России, устроили теракт в Нью-Йорке 11 сентября 2001 года? Это не совсем так, Ярик Волков. Я написал книгу об этом «Россия против США», перевёл её на английский язык, опубликовал здесь. Вы на русском можете прочесть её. Ссылки даны в некоторых роликах. Не они организовали. Они участвовали в организации, конечно, и это Бен Ладен, креатуры ГБ, понимаете, многие, одно время, там, после Бен Ладена один из руководителей Аль-Каиды просто сотрудник ГРУ России. Они участвовали в подготовке, и, ну, вот самое главное, что я писал, в 99-м году, за два года до 9/11, до 11 сентября 2001 года, за два года я привез информацию в ФБР, директору ФБР рассказал о том, что вот готовится теракт на территории Соединенных Штатов. Ну, это звучало ужасно тогда, вот как бред, что некий Бен Ладен, его организация Аль-Каида готовят торпедирование небоскребов в Нью-Йорке гражданскими самолетами. Сначала захват, а потом торпедирование. Вот они мне все говорили, как это возможно? Я не мог ответить на этот вопрос, как это возможно. Но это произошло через два года. Вот. Но эту информацию они все получили. Я ее получил от сотрудников ГРУ, которые были в окружении Бен Ладена и которые дали мне эту информацию. И которые считали, что чекисты, КГБшники, СВР проводят очень опасную игру. Вот, и я передал эту информацию, к сожалению, ее не использовали. Они участвовали в этом, в этом нет никаких сомнений, они участвовали в подготовке этого проекта. Для продвижения этого проекта нужно было использовать, нужно же было переправить этих самоубийц в Соединенные Штаты. Нужно было их пристроить в эти школы обучения, управления самолетами, они обучались. Но нужна была им помощь, нужна была помощь резидентуры. И Россия оказывала эту помощь, сомнений в этом сейчас нет никаких. Так. Цо бохург хӀинца нохчийн матте даьккхича, ша вайга кхетийта, гӀаьскхи мотт ца хууш вайга. Цо бохург ши шо хьалха, и 11 сентябрь, 11 сентябрь хилли, шийга информаци яра боху. Усама бен Ладена гӀаьскхи ГРУ креатура, церан агент вара боху, ГРУ, военной разведки. Цуьнан гондахь болу, Усама бен Ладенан гондахь болу хӀара цу хенахь депутат ву Российский Думе. Ши шо хьалха кеманашна, оцу зданешна атака йийр ю аьлла. План яра боху яьккхина. Иза шига хьаэлира боху. Ша Америке веана, цо хьалха дийцина иза. Цкъа посольство вахана иза, Москва йолу, хӀинца ца боху, цо хьалха дийцина дагадогӀу суна цо. Посольство вахча цара информаци дукхачу чӀогӀа серьёзно ю аьлча, Америке дӀа а вахана, директор ФБР-га тӀе а вахана, цуьнца встреча а йина, цуьнга дӀадийцина цо и. Муха дийр ду цара и бохуш, хоьттура боху. Муха дийр ду цара и бохуш, муха далур ду цаьрга и бохуш. Усама бен Ладенан юххехь болу, цуьнан юххехь болу наха агентура ю, цара хьадийцина боху. Усама бен Ладен, церан вала, цунна гондахь болу нах бала, ну, царна хууш хилла кхин. Йо, и нах сийгӀа а баьхна, Америке, хьан сийгӀа а баьхна, и кеманаш за рулем Ӏийбеш берш. Цаьрга чу тухуьйтина. Царна чу тухуш берш, цу кеман чохь болчарна ца хаьа мегара, шаьш хӀун леладо, хӀунда аьлча и Боинг-м иштта, и нана доккха кема ду и, и цӀенош цу чу кхета а деза иза, йоккха сложная система ю-кх иза чу кхеташ. Амма иза арара управлять деш, хьуна хьайна дало ца моьттуш автопилот юй, и ахь координаташ занести йичахьана, ша дӀа а дахана, чу кхетар долуш, дало и. Но лийр болуш а нах а карийра бара, карабо вайна хаа, балка йича болуш, шаьш деш дерг цхьа дика хӀума ду моьттуш, вон хӀума деш. Бехк боцуш маьрша нах байара, иза цхьа а дика дац, амма цара динарг доккха зулам хилийра цунах, доккха зулам хиларх цунах. Американо цул тӀаьхьа йоккха движение яьккхира. И хӀума, и талибанаш, и Аль-Каидаш, и шайолу структураш хӀинца дагавогӀур ву шуна премьер-министр Примаков бохуш. Максим Примаков вара иза. И Максим Примаков чӀогӀа боьха националист вара, фашист вара, русский фашист вара иза. Боьха хӀума яра иза, конченый боьха хӀума. Иза всю жизнь ша долу дахарехь Ӏарбой направленица болх бина вара иза. Йо, ГРУ вара, ФСБ вара, цхьа СВР вара, цхьа вара иза. Хе спецслужбе цхьа боьха хӀума яра иза. Цунна Ӏарбо мотт хаьара, цунна Къуръан довзара, цунна чӀогӀа и динца долу хӀумаш хаьара цунна. Вай цӀа тӀом болабеллачу хенахь, иза премьер-министр а хӀоттийна, Путина подтянуть охьахаавира. И хӀун дара? ХӀинца кхета-кх вай, цу хенахь вай кхетам бацара, цу хенахь и кхеташ берш, и дуьйцуш бацара, вайна юкъахь кхеташ а нах хилла хир бу. Ну, и дӀакхайкхадеш, нах кхетабеш хӀума дацара. Цу хенахь цара хӀун дара деш хилларг? И шайолу агентура шайн арабский мирера вайна Ӏарбо йовлакх тӀе а тосий, гиний шуна, зударш санна тӀе йовлакх а тосий, охьаховший, чӀогӀа бусалба дин дуьйцуш, хӀун дан деза, вай дагӀа Ӏамадеш. Шайна багӀа Ӏама ца хууш болу нах вай дагӀа Ӏамаеш бу. Шаьш цхьа хӀума кхоьллина бац, 600 миллионов Ӏарбо ву, шайна юкъахь питана ду, дойнаш ду, и шайна юкъера хӀума нийса ца деш, вай Ӏамадеш бу уьш, вай дагӀа Ӏамадо, вай хӀун дан деза Ӏамадо, вайна иштта болх бо-кх вайна тӀехь. Вай яц иштта хӀума а тесна, цо, иншааллахь, джазакаллахь хайру аьлчахьана, хӀара чӀогӀа бусалба саг ву олий, вай чӀогӀа Ӏехало цу хӀуманах. ЧӀогӀа Ӏехало. Иштта Ӏеха а деш, хьадогӀуш ду вай. Ахь цхьа хӀума аьлча, хьовсийша, хӀара хӀума, хӀара хӀума иштта ду аьллачу хенахь, о, хьо бусалба дин дуьхьал ву олий, и хӀума а дуьйцу вайна. Тахана хьо цхьа кхето ваьлча, обсуждать ма де боху. А хилла долу сурт, хӀоьттина долу картина, сурта вай гуш ду, вай мича тӀекхаьчча. Цхьа бакъо йоцуш, Пакистанехь санна гӀаж маш етташ, вакцинаци ахь ца йичу хенахь машинаш чу а ца ю, цхьана юьртара вукху юьрта. ХӀинца Котар-Юьртара, хӀинца видео яра, дӀасакхуьйсуш. Котар-Юьртара Ачхой-Мартане чу вуьйчу, колонна саца а йина, вакцинаци хьоьгахь справка яцахь, хьо чу ца вуьйчу. Хьан цхьана юьртара вукху юьрта ван йиш йоцуш. ГӀаьскхи болу хан, гӀаьскхи болу ханна ма ю яра, вай просто жима Ӏехаделла, вай нохчий ду, вай праваш ю, цхьа а кӀад праваш яц шуна. И права бохург ма, иза хьуна шайна ма лиъне хьайоккхуш яц и права. Права, бакъо, и хьуна Дала елла ю и бакъо. И хьоьгара хьаяккха бакъо яц. И хьан бакъо ю. И цхьанне хьаяккха бакъо яц. А хьоьгара и хьайоккхуш ялахь, и хьан бакъо яц. И цуьнан пурба ду, цо луш разрешение ю, и хьан бакъо яц. Цо шена ма лиънехь и йогӀуш хилча и бакъо. Бакъо йогӀу йиш йолуш яц. Бакъо хьо велла дӀаваллалц хьоьца хуьлуш ю. И бакъонаш яц вай. ХӀунда яц? Кадырови, Бутылкини, Делимханови, кхиберш, кхиберш, и нах охьаховшабина, и нах охьаховшабина, уьш царна хӀума хета а ца хета шуна. ХӀинца вайн цхьа боккъала цхьа хьаькамаш бу, цхьа чӀогӀа нах бу аьлла шаьш гайта гӀерташ бу, уьш бац шуна уьш, ца хета шуна уьш. Уьш кӀорнеш санна царна хьалха бойда лелаш дац, извините, пожалуйста, бохуш, иштта лелаш бу хьуна царна хьалха, лелаш бу шуна царна хьалха. Цу наха шайна луъург вайн тӀехь латта а деш, латтеш ду. Цундела цунна вай кхета деза, разобраться дан деза вай. ЦӀано мича ю, бакъо мича ю, вай интерес мича ю. Вот и дийца гӀерта со шуьца тахана, иштта дийца гӀерта. Иштта долу хьал объяснить деш, кхета деш. ХӀинца мича тӀедогӀу вай? 20 шарахь, 20 шарахь Афганистанехь лаьтта Америка. Шен цхьа интерес хилла цаьрца, 2 триллион боху, триллион, не миллиард. триллионами ахча дайна Американи цигахь лаьтташ. Агентура йина хир ю цара цигахь, цига Западе, цига Востоке, Ближний Востоке, массанхьа шайца болх бина цара. Иза Америка кху дуьнен чу уггар чӀогӀа паччахь ю, цуьнан чӀогӀа интерес, мощный интерес ю. ЦӀений изий дац. Цундела вай, хӀинца Американо араяьккхина войскаш. Хьовсалаш, хӀинца кхунах хӀун хуьлу. ХӀинца и ша болу талибашна шорта герз а дуьтуш, хӀинца сийна цӀе хьаллатаелаш аьлла, арабевлла уьш. Цигахь оцу талибашна тӀехь харцо лелош, цу афганцашна тӀехь харцо лелош, хаза нехан санна дукха азиатский странаш ю, и Таджикистан ю, и гӀаьскхий бу, опять же гӀаьскхий бу цигахь. Кхин бу. Сразу талибаш бойда хьа а баьккхина, хӀоккхул болу къонахий, чӀогӀа бу талибаш бохуш, цхьаъ ву-кх соьга язъеш, цхьаъ ву талибаш, хӀун яа дина, мин яа. Талиб гина а вац, и цунна хӀун ду а ца хаьа, дӀадуьйцу. Оццул болу талибаш бовде хьа а боху вай гӀаьскхаша царна, оха шуна нападение йийр яц, оха шуна хӀума дийр дац боху цара. Хьовсалаш. Политик ю, ям лелош ерг. Амма Делан мостагӀий оццул боьха гӀаьскхашна бойда хьа а баьккхина, царна пресс-конференцеш луш, цаьрца хабарш юьйцуш, оха шуна нападение йийр яц аьлчахьана ма боху. И ницкъ а талибаш бохуш болу ницкъ, иштта чӀогӀа а бац и ницкъ, как представляю. Ну, хӀинца американцаша шорта герз дитина царна, дитина боху. Герз а дитина, сразу ара а бовла дӀабахана, всё. ХӀинца Афганистанна юха а талибаш каравур ю, талибаш кара ма яьлла, иза Китайн угроза ю, Россин угроза ю. И ала гӀерта со, мича тӀедогӀуш ду хӀара? ХӀара вай хӀинццалц латтинарг хийцалуш ду хӀара хьал. Вай талибаш поддерживать бан а ца беза. ГӀаьскхашна уьш дуьхьал хуьлий? Да, тӀаккха поддерживать бийр бу вай уьш. ГӀаьскхаша царна йикшаца а деш, оха шуна нападение йийр яц, российский интерес оха трогать йийр яц бохуш къамелаш деш буй, вайна и гӀаьскхий берш бу уьш. Кхин берш бу, вайна интересно бац, гӀаьскхий берш бац уьш. По крайней мере, вай дойуш бац уьш. Кхин хӀума дац. ГӀаьскхий берш вайна сага а вац кху дуьнен чохь. Северный Корея яц вайна гӀаьскхий берш. Сага а вац вайна гӀаьскхий берш. Цундела вай хӀинца долу хьал муха хийцалуш ду. Турци Кавказехь ю. Кавказ границехь хилла ю, хӀинца Азербайджанехь база хьайоьллуш а ю, дӀахӀоьттина ю. Турци НАТО ю. Турци аьлча, там, туркхой, иза важа аьлла. Церан турецкий хӀумаш а вайна ца деза шуна. Вайна цхьанний хӀумаш ца деза. Вай нохчий хӀумаш хила деза вай. ТӀаккха бен вай сохранить ца дийр дац. Амма Турци вай мостагӀий бац. Турцехь шорта вай тӀелаьцна беженцаш бу. Туркхой дика къам а ду, вай дезаш къам ду, ша къам бохург ду аса. Пачхьалкхано вайна гӀо ца до. Ца дина-кх гӀо. Имам Шамал волуш ца дина. Я хӀинца а ца до. Ну, цац ду, иштта цхьа, да, иштта цхьа цум олу, спасибо и на этом олу-кх гӀаьскхаша, да, иза дина доху. Оха западный странаш долу хьал ду-кх цара деш дерг. Кху западный странаш ма шайн таро хиларе терра мел а беженцашна ахча алсам кхочуьйту, Турция иза ца кхочуьйту, амма вайн мостагӀа хилла яц Турци. Вай дай а ца дайана цо. ДоттагӀа ца хилла и, союзник ца хилла и, вай гӀо доьхуш хенахь, вайна гӀо оьшуш хенахь. Ну, на нет и суда нет. ХӀума дац кхана, ар дуьне хьийзаш ду кхана. ХӀокху агӀор керчар ду, тӀаккха керча ма керчнехь. И дош а, и ала меттиг вай царна хир бу, Азербайджанан хир бу. Хотя Азербайджано вайна дика гӀо дина, хотя вайнах дӀа а тийлан. Грузино тийлан. Ну, дукха хӀума ду-кх цигахь. Ала дийца, хӀинца вайна хьан чу йогӀуш НАТО ю, вай Кавказе чу еана лаьтташ ю. Россия йоьгӀанчу хенахь, Россия развал хилча, Советский Союз развал хилчу хенахь, и йоьгӀий, ца йоьгӀий хууш дацара. ДагадогӀий шуна, 90-й годехь о суверенитете закон ду-кх, вай независимость хьаэцна хилла долу. Российский, Советский Союзо принять, СССР-о принять дина. Церан Верховный Совето, высший орган власти яра кхин цу хенахь законаш принимать деш. Высший законодательный орган. Принять дича, 90 годы дуьйна дахь, 89-й год дуьйна дахь Советский Союз йоьгӀан яра. ЙоьгӀий ца хаьара, ца олар-кх йоьгӀан ю, дӀаяьлла пачхьалкх яра. Иштта дӀайийр ю Россия, дӀайолуш ю, дӀайийр ю, цхьа шеко йоцуш. Цхьа байракх, президентский дворец тӀе байракх тухуш там, Кремль тӀе байракх тухуш а хир дац. Просто дӀайийр ю кхе. ДӀайолуш юй гуш а ду. ХӀинца и войскаш арадахана, и войскаш хӀинца цхьана дахийта ма дезий, дуккха опыт йолуш, военный мелла опыт йолуш эскар ма дуй, дуккха эскар дуй. Уьш де богӀур бу, Россияна дуьхьал богӀур бу уьш, кхуза Европе а хьабалийр бу уьш, Кавказе а балийр бу уьш, кхечанхьа а балийр бу, Азербайджане, Грузи. Цига шхьа а балийна, Азербайджан, Грузи вай соседаш бу. Азербайджан граница яц, гена яц вайн Азербайджан. ХӀара хьал хийцалур ду бохуш тӀера дӀа а даьлла, хийцалуш дуьйцуш ду хӀара уже. Это может занять год. Шарахь хийцадала мегар. ГӀаскхашна ма хаьа иза, хьал Кадыркинара царна ца хаьа иза. Они пребывают иллюзии, дуй шайн передача йохуш, иллюзия. Цу чохь Ӏаш бу уьш. О, Путина вай кӀелхьардохур ду туда. Путина уьш слить бийр бу. Ша кӀелхьарвала везаш хенахь. Шена оьшуш хенахь латта бу, как потребуется, избавиться дийр ду от них. Цундела вай оццул гӀо хьал долу лаьтташ долу вай хьола тӀехь, вай хьала хазнех санна толуш дохуш ду шуна. Амма цхьа момент ю цигахь. Вай доттагӀий вай дойуш хенахь, озабоченность высказывать бен ца йина дуьнено. Я гуманитарная помощь йойтар, кхин а дур, важа дур. Амма гӀарчӀ аьлла дӀа а хӀоьттина, цхьа пачхьалкх вайн тӀе а хӀоьттина, Россица отношения йогӀеш, хотя йогӀеш, талхаеш полностью дӀа ца яккха, шайн юкъаметтиг талхаеш пачхьалкхаш яра. Цхьаъ царех Израиль яра шуна, еза и ца еза цхьаннена. Цхьаъ царех Германи яра шуна дуьххьара. Цхьаъ юха тӀехь галделара кхера, американцаш а бара шуна. Турци а яра шуна, дош олуш цхьа цумур бара вай. ХӀинца хӀара долу хьала керчар ду, ну, ара керча вай иштта сбоку дуьсур ду. Бокам. Ну, дукха шу, да, шун чӀогӀа ницкъ бина, шун чӀогӀа хало лайна аша. Да, да, шайна гӀуллакх хилахь цунах бе, цара вай тергал дийр дац. Вай задача шу ю. Вай церан гӀуллакх дуй царна дӀагайта. Вай церан гӀуллакх дуй царна уьш вай дӀагайта деза вай. Дуьххьарнага вай дийца дезага цара хӀинца дуьне иштта дирзина-кх, кхол вовшен нах бойуш, адамаш дойуш лаьттана долу. ХӀинца дой дай, амма адам кхетта, гуманизм бохуш долу, къахетам бохуш долу хӀуманна тӀедирзича, и ма берт, и доьрза, адам маьрша долу, дагӀа а дегӀа, развиваться а до, хьо маьрша хилча, хьох къахетам беш хилча, хьо кхоьруш ца хилча, хьоьга компьютерш яло, кеманаш дало, дукха хӀума дало кхуьйга дуй. Хьо кхоьруш хилча, хьоьга церан лачкъа ца ло и. Нормальныйчара йинарг юй, маьршана йинарг, хьоьга лачкъа ца яло, лачкъа ца ло. Вай, вайн гуманизми, права человека, адамийн бакъонаш бохуш Ӏаш ду кхара дин дуьне. И бакъонаш йоцург, права человека, адамийн бакъонаш йоцург, иза и лар ца еш берш, хӀинца уже оха заманахь цхьа диких хеташ, варварш хеташ, хӀинца талибаш видео хьош ву со, селхана церан конференци. Цу тӀехь боху цара, гарантировать до международное сообщество, дуьненан юкъара лела, дуьнене шаьш хаам бо, йоӀаршка доьшийтар ду. Цу талибашца гергарло леладан дийца, кхо йоӀаршка доьшийтар ду бохуш бу. Оцу йоӀарш кхиош ма ю наци. Цу нанош кхиош ма ю и наци. И нана Ӏовдал хилча, цу Ӏовдал бер ма кхиадо. Не всегда, цхьацца йолу нана ма кхета а кхеташ, шегахь образование йоцу дела, делахь сайн берашка дешийта деза-кх ас бохуш, цу тӀе йоьрзу иза. Но дукхах дерг, ша дешна ца хилча, я да, я нана дешна ца хилча, цара бериг а ца олу и деша. И доккха минус ду, ша дешна вацахь, цхьацца вегам хьераволий, и дешийта бохуш хуьлу, цхьа я спорт ца йинарг, и спорт яйта гӀерташ, цхьа шен нереализованный мечташ цу беригаш реализовать йойту. Ну, дукхах берш, дешшаг велла, ца дешшаг велла, хӀума дацара иза-м олий, куьг ласто, Ӏаддуьту. шена таро ца хиларна вуьту, бакъдерг дича. Ну, кхуза Европе Ӏачайра цхьа а бакъо яц иштта Ӏе. Таро ю кхузахь берашка дийшита, тӀетеӀабича уьш, дуй. Цундела цу наноша кхиийна болу нах, кхиийна долу бераш, ну, тӀех гена хьекъале хир бац уьш, образованный хир бац. Да, кхетам хир бу, хьекъал долу саг хир ву, образованный хир вац, кхин образованный ца хилча, цунна дуьненан юкъара лела хӀумаш хуур дац. ТӀаккха и ловзийр ву-кх Примаков санна волчаьрий, Усама бен Ладен волчаьрий, Патрушев я Путин санна волчаьрий, цара ловзийр ву-кх, и къам ловзийр ду, хӀинца вай ма ловзадара. Цундела вай хӀума хӀинца кхера гуманитарный права, адамийн бакъонаш бохуш, къамел деш бохуш, вай вийнарг 300 тысячи саг ву. И 300 тысячи церан синош, церан бакъонаш дӀаяьхна ю цаьргара. Церан бакъо вай хьаэцна. И бакъонаш вай доказать ян йиш ю. Цунах йоккха процесс ян йиш ю. Вайна зе динарш гӀаьскхий бу. Кхин саг а вац. Кадыров гӀаьскхи ву, кхин верг гӀаьскхи ву. Цундела вай и хӀума адамана донести дан дийш ду. Адамах дуьне кхийтийта дийш ду. Второй, шоллагӀа, дуьненан юкъара тӀом дӀабаьллачу хенахь, жуьгтий и тӀом боьдуш а болуш, второй, я болабалли ду моьтту суна. Оха Германера жуьгтий арабахийра. ХӀинца жуьгтий чӀогӀа дуьнен карахь долуш бу олий къамел до-кх вай. Жуьгтий ца бойшучара до и къамел. Хьал пропаганда ю, хӀинца вай нохчий муха буьйцу? О, нохчий ша верг а майра вуй, ша верг вац шу, нохчий ша верг а майра. Нохчий ша верг тӀом беш а вац, тӀом бина а вац, я тӀамца бала болуш а бац нохчий. Иза а хаьа вайна. Амма оха дуьнен тӀехь мел долу хӀума нохчаша деш, теракт деш верг, бомба оьккхуьйтуш верг, кхин верг веш. Дальше пропагандан уьш и деш ду-кх иза. Хьалоций, цхьаъ, шиъ, цхьаъ динарг айдой, дуьйций, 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 цунах цхьаъ ду. Иза жуьгташа до. Ас и сен боху? ТӀом уже болабелла хан ю моьттуш ву-кх со и. Кху Германера жуьгтий Америке бойдара. Дин корабль тӀе. Америке уьш хьакхаьччана, и корабль тӀера уьш охьа ца буьссича, и корабль юха а дерзина, юха хьажира. На верную смерть юха хьовсабира уьш. Иза вес бохург ду и. Мел чӀогӀа вес ю, мел чӀогӀа ницкъ бу цу жуьгташийн. Но Второй мировой тӀом дӀабаьлча, шолгӀа дуьненан юкъара тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, жуьгташна тӀехь йина йолу харцо дуьнено айира, в первую очередь американцаша айира. Царна ийшара иза айя. И хӀунда ийшара? И йина йолу харцо страшно харцо яра. ТӀемаш беш, и тӀемаш болабеш, тӀом болабалле хилла йолу юкъаметтиг а ма-дарра дийцуш ма дуй вай шадерг а. Цу Германица болх беш берш сотрудничать олу цунах. Беш англичанаш бара, французаш бара, американцаш бара. О дуьнен тӀехь мел берш бара цу Гитлерица сотрудничать деш. ХӀинца Путиница ма дара. Цундела тӀом болабина шу бехке ду аьлла цхьана хӀуманна тӀехь тӀета йиш яцара. Америка, Германи бехке ю, тӀом болийна аша, хӀара дина аша аьлла, цу тӀехь бехке а бина, всё, шун бала бу цунах аьлла, аьтту бацара. ХӀунда аьлча у всех рыльца в пушку олу-кх, хӀинца ма-хиллара. ТӀаккха цара жуьгтий хьаэцна, жуьгташа шаьш а шайн гӀуллакх кӀел ца дуьтура, оццул шайна тӀехь геноцид йинешшехь, оццул шаьш хьийзабешшехь, шаьш болчохь таса а белла. Кхо саг ву олура-кх, Дудаевс олу бара, кхаа саг ву дӀахӀотта, кхо саг тоьуш ву пачхьалкх дӀахӀотта. Кхо жуьгти хила хир ву-кх цо вийцинарг. Кхо жуьгти ву Англехь Ӏаш волу, церан концепци а йина, план язйина, ахча а карадина, нах карабина, цара и болх дӀабаьхьара. Церан кай йийлара шайн пачхьалкх дӀахӀоттеш. Палестине 46-й годехь маца дан, Англи араелира, церан колони ма яра, палестинаш, арабаш, и церан территори Англина хьаяьккхина, Англи ма яра, йоккха импери. ХӀинца кхин тӀаьхьа йисина импери яц, хьалха санна чӀогӀа яц, шен ша долу хӀума дуьнен чохь дӀа а нисдина Ӏаш пачхьалкх ю. Англия. Иштта цу жуьгташа аьтту белира шайн пачхьалкх дӀахӀотта. ТӀаккха цара хӀун дира? Цара американцашца царна барт бира-кх. Тхо шу союзникаш ду шуна. Аша бохуш долу хӀуманна тӀехь кху Ближний Востоке, арабский мирехь, Советский Союзан тхо дуьхьал ду шуна. Ближний Востокехь тхо шу союзникаш ду шуна, хӀунда аьлча Ближний Востоке, арабский мирехь ша берш а гӀаьскхаший доттагӀий бара. Ӏарбой буй, уьш гӀаьскхаший доттагӀий бара. Дин дац, Дела вац бохуш Ӏаш болу гӀаьскхаш царна дружить деш вара-кх ша йолу арабский страна. И нормально дуй тӀаккха? Дац. А жуьгташа американцашца дружить дира. Американцашца царна цара дружить дича хенахь, царна герз а делара, царна информационно, политически, массо а агӀор поддержка йира. Ну, цара гарантировать дира, что шу интересаш оха Ближний Востокехь соблюдать йийр ю шуна. Тхо шун долгосрочный союзникаш хир ду шун. Стратегический олу цунах. Стратегический союзникаш хир ду аьлла. Вай я стратегический союзникаш хила деза. Америкица хила деза. Сомнение ю и. Сомнение ю. Вай хуьлий, вайн герз а хир ду, вай о дуьнен юкъера институташ юкъе догӀуьйтур ду, массанхьа зелёный свет хир ю, вай санна гӀарчӀ дӀа а хӀоьттина, цхьа а пачхьалкх а хир йоцуш охьаховшур ду вай. И ю, например, ас бохург. Иза первый вай дан дезаш дерг, вай дуьнен юкъара низам лар а деш, вай вийна волу 300 тысяча сагах чӀир ян еза-кх вай. Йоьхуш Ӏаш ду вай, ну, чӀогӀа тамашийна ду хӀара хӀума. ХӀара шадерг дийцича ма дац болчеран дог догӀур долу, шадерг а дуьйцур дац ас. Амма болх цу тӀехь бина бац. 20 шарахь болх бина бац цу тӀехь. 20 шарахь. Масхадов волуш, первый тӀом дӀабаьлча, Дала декъал войла Аслан Масхадов. Сразу Россия суде чу яла езаш яра. Вай цу хенахь дика отношенеш яра. 96-й года, 1996-чу шарахь талибаш вай признать дира. ХӀинца гӀаьскхаш болча а бохуш болу. Ас хӀинца цхьа видео гойту шуна, вай признать динчул тӀаьхьа. Талибаш Афганистано вай признать динчул тӀаьхьа. Хила долу хьал, хьовсалаш. Ас хӀинца шу комментареш юьйшур ю шуна. Мича дегӀар аса? Ну, короче, кху тӀехь яц, ас хӀинца кху тӀехь гойту шуна. Мем мери санна иза. Ца карайо-кх со. Хьовсаш. Чем этот преступный режим отличается от Талибана? Ничем. Только, может быть, тем, что он более кровавый. И мы имеем полное право применять к нему все доступные средства, если средств юридических недостаточно. Иза вай дара цо дуьйцуш дерш. Талибано вай признать дина, вайн чу религиозный и ша болу и кӀур чу а беана, вай декъа а декъана, вай вовшен дай, а вай благоприятная почва олий, благоприятная почва тӀе дижара и шадерг а. ХӀунда дижара иза? Вай Советский Союзехь Ӏийна нах дара вай. Советский Союзехь динна запрещать деш дара, иза хууш ду. Духовное управление мусульманна иза КГБшникаш бара, иза хууш дара массарна. ТӀаккха керла дин чу деача хенахь, хаза дийца доладелча хенахь, хӀара ду-кх хӀара цӀена дин аьлла, кегий нах Ӏехабелира цу хӀуманах. Вай цу хенахь жёстко контроль ян езаш хилийра цу хӀуманна. Вай политически недальновидный или безграмотный дара вай. ТӀом бан хаьара вайна, Дуда дӀаваьллачул тӀаьхьа дӀаделира-кх вай. И лидер дӀавелира, кхиболчаьрга ладугӀуш бацара, Аслан Масхадовн гондахь гулбелларш, ша верг а цхьа тамашийна нах бара-кх. Цхьа Кадыров Ахьмад хьаэцча, гуш ду вай, цигахь хилла болу нах, цунна гондахь хилла болу нах. Вай вместо того, чтобы дуьненца юкъаметтиг нисъяр и нис ца ян, Удуговс Первый канал тӀехь охьахиъна, российский канал тӀехь охьахиъна, тхо, короче, форпост хир ду России на Кавказе, тхо, типа, тхо защитникаш хир ду, тхо хӀара хир ду, важа хир ду бохуш къамел дира. Ӏехадайтарехьа шаьш кхечу агӀор, царна тӀетайрехь, и дийцира Удуговс. Масхадовс сразу же расследование яра юьйла езаш по всем преступлениям, вайна тӀехь дийна йолу геноцидный преступлениеш. ХӀан-хӀа, пока ма е, ша дош делла, собар де бохуш, иштта цхьа оттягивать деш хӀума дара, шен цхьа хӀума нисдан гӀерташ, ваьллина хир хир вуй. Иза стратегический, иза колоссально йоккха ошибка яра. Сразу же суде чу дала дезаш дара. Цхьа а къамелаш ян а ца еш. ГӀаьскхий вайн цкъа а хир бац доттагӀий. Цкъа а хир гӀаьскхий боху, аса имперцаш боху, Россия как страна боху ду. ГӀаьскхашна юкъахь дика нах а бу, кхечу нах а бу, кӀезиг бу. Ну бу. Цундела ша верг вац аса вуьйцург. Вай гӀаьскхаш царний цхьа а хӀума хила ца деза. Вай гӀаьскхаш цхьа хӀума хуьлий, вай никогда чу са а деана вай дӀагӀур дац. Никогда в жизни, оцу дуьнен чохь хан дукха йоккхуш, вай цкъа а паччалкх хила, адамаш хила, развиваться а деш вай дӀагӀур дац. ГӀаьскхашца граница хила еза. Минный поляш йолуш, даьккхина Ӏор долуш, цу чу Ӏор чу хи а хетта, цу чу крокодилаш хетта. ТӀаьхьалеш пулемёташ йолуш, каждый 100 метров пулемётный вышкаш йолуш, охьаховша деза вай гӀаьскхашца. Мелла а хила, ша йолу агентура юй, иза дӀакхайкхий, иза люстрация олу цунах. Иза массо а пачхьалкхаш йина ю, кхуза Европе а йина, иза цхьа советский лагере. Вай а ян езар ю и люстрация. ГӀаьскхаш безаш буй, я признать дина, шаьш гӀаьскхашца болх бина вара аьлла, цхьанна а Ӏедал балха а ца боьлхуш, шайн цӀа а Ӏий беза, хьал нах байина ши и нах-м, жоьпе а озийна, чу бохка беза. Кхиберш шайн признать дан а ца луш, берш шайн езаш йолу, шайн Россия дуьхьа, шайн къам, мохк доьхкина лелаш болу нах шайн Россия дӀа а бахана, царна шайн гӀаьскхашна юкъахь Ӏий беза. Цундела вайн направление и цхьаъ бен со гуш вац, кхин а дуьйцур ду вайна, хьал халифатший, там, хӀарий, важий бохуш. Ну, тахана реально хьагуш берг ши ницкъ бу. Дуьненна юкъара лелаш долу хӀара западный направление, вай Европа ю, географически Чечня Европехь ю. ТӀаккха вайна атта ду, кхузахь технологияш ю, кхузахь знанияш ю, вайна развиться дан, вайна чу са дан, цхьа чкъор, ши чкъор дуй, хотя бы кхиалц, и нах маьрша а болуш, массо а метташ хууш, ша болу мотт хууш нах бу вай кхузахь бехаш, кхуза Европехь а бу, Турцехь а бу, Америкехь а бу, дукха массанхьа а бу. Амма решаться всё равно вай Нохчийчохь дийр ду хӀумано. Нохчийчохь болу вай нохчий буй, цара решать дийр ду и хӀума. Вай дӀа а дахана царна юххе дӀахӀуьттур ду. Вай цхьа хӀума дӀахӀуттуш дерг. Пока уьш заложниках бу. Заложник. Ну, и вай къам ду, вай царах ду, уьш вайх бу. Тахана вай царна гӀо дан дезаш ду. ГӀо дан дезаш, царна дезаш дац, вай вайна дезаш ду, гӀо цхьаъ ма дуй вай ша дерш. Уьш заложниках бу. Церан я дош ала йиш яц, я хӀума дан йиш яц, уьш сразу бой, хьийза бой, чу бухку ницкъ бо царна тӀехь. Цундела вай дан дезаш дерг, массо а агӀо вай цӀера положение тоя, дуьненна дӀахаийта вайна тӀехь беш болу ницкъ. И бен вай кхин дийца дезаш хӀума дац. Вай цхьаьнца кхин тӀом бан безаш бац, кхин бийр а бац вай цхьаьнца тӀом. Кхин никогда дуьнен чохь хан дукха йоккхуш, вай цхьаьнца кхин тӀом бан безаш бац. Вайга дронаш хьаэцна, шорта эскар хьаэцна, Израилехь санна, эшахь зудабераш арми дӀа а дуьгуш, шайн специально женский, хӀора шо массаза долу кхаа баттана вуьйцу, сборашка вуьйцу, жёстко военный положение санна дӀа а хӀоттийна, военный демократи дӀахӀоттийна иза. Ну, тӀом бан ца беза. ТӀом ца бечу агӀор къастадан деза, ну, вай тӀом бийр буй дуьненна гайта деза. Хьаа вайна тӀе кховдахь, милла вайна тӀе кховдахь, вай лата кийча а ду, вайгахь герз а ду, и дӀахаийта деза вай. Вай лулахошна Турци яц импери йоцуш. Турцино хазне санна дуккха харцонаш йийцина дуьнен чохь пачхьалкхашка, къомашка, бусалба пачхьалкхашка, бусалба пачхьалкхашка. Уьш шайн турецкий, националистический шайн хӀумаш долуш. Это и церан дика дуй, царна дика дуй, Иза массеран а дуй. Цундела вай царна цхьаннена бехк ца буллу, вай а и хила деза, наоборот, вай цаьргара пример эца еза. Цундела я Турцига, я кхечуьнга, цхьаннига вай бегаш байта ца беза, хӀетта-ветта Россига байта а ца беза. Вай хаза гӀарчӀ аьлла дӀа а хӀоттийна пачхьалкх хила еза, и вай хир а ю. ТӀом ца беш. ТӀом бар хир дац, полицейский операцеш еш, дӀалойчӀан болу, нах байъан болу вай цӀахь берш бу, вуьш ма бовдар бу. Шаьш Ӏовдал бацахь, шайна уже меттигаш кечйина Ӏаш хир бу. Хьал цхьа мелкий шушера юй, иза уьш хьа а луьйчу, чу бихка безар бу уьш. Чу а буьйхкуш, йоккха следстви еш вай и дан дезар ду, амма йоккха процесс, йоккха суд ян езар ю вай. И нана йоккха процесс, суд хила еза вайна тӀехь динарг. ГӀазкхи Россияна тӀехь ян йиш ю вай процесс. Пока цу тӀехь беш болх бац. ХӀинца правительствон более цхьа болх бу, бу бохуш цхьа болх бу. Со ца теша цунах, сразу дӀабоху, хӀунда аьлча Ихван Гериханов конституционный судья боху, и чӀогӀа доккха дарж ду, президент ву и. Президент над судьями боху ду ву и. Суна билггал ца хаьа, Ихван Гериханов вара и вацара. Ну, хьан хетарехь, и вара-кх, суна цхьацца дуьйцучара боху соьга, цу хенахь политика следить дина хила болу нах. Дудаев дӀавоккхуш конституционный, короче, движение гӀерташ, конституционный решение йина, Дудаев нелегитимный ву аьлла дӀаваккха гӀерташ волуш хенахь, цу хенахь дуьйна да вай къомо распустить вина, дӀавахийтина. Кхин цкъа а хезий гиний саг вац. Цуьнга дӀаделла вай гӀуллакх. ТӀаккха дуьйцург хьал цхьа история хиндерг, цхьа хӀун яздинарг, цхьа, короче, затягивать ца деш дуй. Цхьа имитация деятельности. Иза чисто гӀаскхаша лелош болу болх буй. Имитация деятельности. Цундела со цунах ца теша. Со цунах цхьа хӀума хир ду, процесс хир ю. Хуьлий, снимаю шляпу олий цунах, да, мегар ду тӀаккха. Амма со ца теша. ГӀаскхашна юкъахь а Ӏийна волу, цо хӀун болх бина, юрист ву со, со кху юкъе веача, суна юридически кху юкъе бина болх гина бац, карийна бац суна и болх. Конституционный судьяно ца бина, кхечо ца бина. Бина цхьа дика болх, вай дашо санна цӀена нах бу кхузахь. ХӀинца ас ша верг вон ву аьлча, ша верг вон ву мотт ца деза. ХӀан-хӀа. Наоборот, шуна гуш боцуша, шуна бовзуш боцуша, хаза нехан санна дукха дашо санна цӀена оцу хӀуманна тӀехь, хаза нехан санна чӀогӀа къахьоьгуш, къахьегна, шайн шадолу дахар кху тӀе охьадиллина нах бу кху юкъахь. Хаза нехан санна дукха бу шуна уьш. Хаза нехан санна дукха информаци йолуш, всё отлично ду шуна вай. Просто хила дезачуьнга хьаьжча лаьцна всё отлично. Иштта хьал ду. И вай цу тӀехь направленица болх бан беза, и шадолу вай делаш, вайна тӀехь йина йолу харцо, уьш Европейский суд по правам человека, ЕСПЧ чохь, уьш долуш ду шуна. И решенеш юй, и решенеш ЕСПЧ-но йинарш. Мичахь вийна, хьан вийна, хӀун вийна, мила вийна, муьлха часть ю. И шадолу хӀумаш Европейский суд по правам человека масийтта бӀе решенеш вынести йина. Шадерг а задокументировать дина, архиваш чохь долуш ду. Вай Гааге чу делла долу кехаташ, заявление, иза оцу Европейский судера решенеш юкъера хьаийна решенеш ю. Кхин цигахь болх а бац. Хьал цхьана адвокатший, цхьана судьяший, прокурорший бина болу болх, и хьаэца гӀовшах а туьйхина, хӀара тхан заявление даьлча, и мегаш ду вайна. И мегаш ду суна, иза законно документаш ду уьш. Цунах цхьанна а уьш гӀур бац шуна. Абсолютно уьш цхьанна а гӀур бац. Вай оцу тӀехь болх бан беза-кх. Оцу тӀехь болх бан беза, и цхьа направление го-кх суна, вай бакъонаш царна, цхьа тӀом ца буьйцуш, цхьа агресси ца юьйцуш. Герз буьйна вай дуллар ду, вай мохк мукъа а баьлла, по закону вай и буьйна долу йиш ма хиллинехь. Мохк вай мукъа а баьлла, вай милици гулла а йина, вай Ӏедал дӀа а хӀоьттина, тӀаккха вай дуллар, герз буьйна дуллар ду вай. ТӀаккха дальше вай болх бийр бу. Вай мохк, пачхьалкх дӀахӀотта. Иза кеста хир долуш ду шуна. Цу юкъе юха тӀаккха боху, шо даьлла а мега, бутт бала а мега, 10 шо даьлла а мега. Амма процесс неотвратимый ю. Уже кхин юхаерзор йолуш процесс яц. Кавказера гӀаьскхи дӀагӀур болуш бу шу. И суна пхи шо хьалха хууш дара, тешаш вара-кх со, хаам суна хӀинца а ца хаьа. ХӀинца хьагуш долу, ша дерг а цу тӀе догӀуш ду, дукха йоккхий масштабный процесс ю хуьлуш ерш. И масштабный процессаша вай нийса ориентироваться а деш, нийса оценивать еш, вай дӀадахчарна у нас всё будет, гӀаьскхашна дайна, в шоколаде, Дала мукъалахь. ХӀинца шу комментареш юьйш ас. Так, Ичкерия Форева. Король шариатской Швеции слился советнику Путина Максиму, сказав, что он не поддерживает расстрелы по шариату и даже осуждает. Он имел в виду, что Ичкерия шариатская, и он не при делах. Какой он после этого? Так. Чечня не Россия. Афганистанера американцаш арабовлера, яра шариатчикаш цига дӀагӀур бац теша? ГӀур бац, гӀур бац, ара бан гӀерташ а бац. Бан гӀерташ а бац. Иза-м дика ду. На самом деле вай иштта олу иза там, дӀаваллу там, дӀагӀур туда-сюда. Ма ву дера. Уьш тилабелла а бу, галбойла а бу, ӀийгӀина а бу, тӀаккха уьш дӀабахча нохчий бу цигахь бохуш. Вайна массарна а проблема хуьлу, тӀаккха церан доьзална, церан гергарчу нахана уьш цигахь байча проблема хуьлу. Дукхахберш цига гӀур болуш а бац. Цхьа хӀума деш берш серьёзный вега, шен са дӀадала ара волуш вега, цо дика анализ йо хӀуманна. Дика анализ йо, тӀаккха ара волу. А хӀорша так, тӀаккха агентура ю шорта болх беш. Ладно. Диканиг хир ду. Фриман, антипутин. Огромный вред чеченскому народу наносят чеченские блогеры, что своим ханжеством ради подписчиков радикализируют чеченскую молодёжь. Некоторые по заданию, некоторые из-за своей алчности. Миша Геленджик, цхьа пачхьалкх яц оха дуьненахь гӀаскхаш тешам бехк ца беш. Валлахи, яц. ГӀаскхаш всю жизнь иштта хила ма бу. Так. Так, так, так. Так, Али Муртаза, Эдельбал. Али Муртазалиев. Дукха осал къамелаш деш саг ву хьо, иштта хьан хӀун осал волу дела догӀур ду хьан. Но хьо хӀума дан пайденна ца хилча, тӀаккха цхьаьнниг гӀо де ма дезий, а хьо, хьо санна берш, хьо гӀаскхашна шеко яц, хьо гӀаскхашна, хьо по-дружески ву аьлла, иштта къамел деш верг вуй, и цхьа боьха къамелаш аша ма юьйци. Шуна шу самый кошмар ю гӀаскхи. ГӀаскхаши кошмар, гӀаскхаши шу кошмар ю. ХӀунда аьлча шуна хаьа, цхьанна халифатций, цхьанна талибанций, Сирийра хьадогӀун долу эскар, Джохарехь начало йолуш, конец Дамаскехь йолуш бохуш йолу. Иза хир доций, шуна шалшера хаьа иза. Шуна хаьа цу динца использовать беш, вай нах хӀаллакбеш, вай, короче, дӀа ца догӀуьйтуш, дальше развитие ца йойтуш. Дуй хаьа шуна шу. Хаьа шуна. Цундела шу кхоьрург американцаш ю. Цу американцашна шу кӀел юьйшур ю. ХӀинца по-дружескинаш ю, по-американски хир ю шух. Цхьа а шеко йоцуш. ХӀинца по-дружески лелаш ю, уьш по-американски хир ю. Американцашна эшарниг санна. Вообще, дала делла хир ду, шуна разница яц. ХӀара абсолютно шаьш дийна дисча шайн пайда хилча. Цундела шун уггар страшный сон юй, и ю-кх ас юьйцург. И страшный сон Дала мукъалахь, валаза дийна цу хене валахь, вай реализовать йийр ю. Ас цхьаммо йийр яц, суна тӀе яам лаьтташ дукха нах бу шуна, если что. Ас ца дийцарх дуй. Цундела дукха хӀума хийцалур а ду, по-дружескинаша вай дӀахьажийр бу. Так что давай, до свидания. Так. Фриман антипутинизм. Чеченцы в международной политике должны руководствоваться интересами чеченского народа. Это независимое государство, привлечение русских фашистов к ответственности за злодеяния в Чечне. Именно так. Я буду ужинать, боху, слушая эту прекрасную чеченскую речь. Так, приятного аппетита, Колобок. Так, Магиканин ББК. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам, Магиканин. Миша, Геленджик, кабинет министрах барт хатта беза, окху 20 шарахь бина болхе. Дера беза, цхьа отчёт яла ма еза пачхьалкхан, правительствано. Например, суна сайн хилла долу картина, суна а еза цхьацца ответаш деза суна. И ответаш суна пока гуш дац. ХӀун нах бу кху юкъе леларш, муьлш бу уьш, хӀун леладо кхара, хьенан дуьхьа лелаш бу уьш, хӀун дан дагахь бу уьш, хаа деза, цхьа а хӀума хууш дац, гуш дац. Цундела, конечно же, барт цхьа отчёт хила еза. ХӀора шарахь, хӀокху шарахь хӀара дина, даже гӀаьскхи президенто кеп хӀоттехь, дӀагӀурте цхьа хӀуманаш дуьйцу, цхьа отчёт хила еза. За этот год оха хӀара дина, окху шарахь оха хӀара дина. О, юха шарахь хӀара план ю тхан хӀара дан. Цхьа хӀума дац, разный активисташ бу кхузахь цхьа хӀуманаш леладеш. Всё, кхин хӀума деш яц правительство. Так, Аду Давлетук. После первой войны в Ичкерии были идеологи халифата Халимов, Удугов и прочие штабные ваххабёры, виновные в дискредитации государства Ичкерии, которые подставили чеченский народ, а сами бессовестно где-то. Именно так, Аду Давлетук. Совершенно верно. Иштта ду-кх шадерг. Нет, мы не всех баним. Дени Томига боху. Шайца реза воцург шаьвиг банить вой аша? Боху, ца во оха шаьвиг банить. Оха оскорбление еш верг банить ву. Не согласен. Хьан язде оскорблять ма ве. И боху оха. Глок, Аслан, в Чечне уровень страха, подлизы, подхалимства зашкаливает. Но уьш дукха бац шуна, и подлиза. Уьш дукха бац шуна. Иштта Путинс криш белча любой къизалла йо цара. Дера ю-кх, делла ю уьш. Валла, цхьа нохчий буй теша и нах вайн юкъахь буй, вайн буй уьш, суна ца. Так. Ваьш шайн информационный политика хила еза. ХӀун боху ду ахь, Миша, Геленджик, хӀун боху ду ахь? Ваьш шайн информационный политика. Вай хила еза боху ахь? Еза дера, дера еза. Дера еза. Так, тӀаккха ас шуна цхьа видео гойтур ю. Видео гайтли. Видео гайтли. Со цхьа хӀума дийца гӀертара шуна. Тахана 11-чу июнехь 1995-чу шарахь Серебреница олу гӀалахь боснийский сербаш байина. Отряды боснийских сербов под командованием генерала, гӀаьскхи маттахь цкъа дӀадуьйшур ду. под командованием генерала Рато Младича захватили Сребреницу и сразу приступили к грабежу и убийствам мусульманского населения. С 11 по 16 июля Сребреницу покинуло 23 тысячи беженцев. Их разместили в лагере города Тузла. Часть беженцев пыталась найти убежище в штаб-квартире голландских миротворцев, но была предательски выдана сербским террористам. По данным Международного Красного Креста, были убиты 8372 человека из числа боснийских мусульман. Международным трибуналом было возбуждено 15 уголовных дел. 8 июля 2015 года Совет Безопасности ООН рассматривал проект резолюции по Сребренице, признающий эти события геноцидом. Принятие резолюции было заблокировано Россией. Представители российской власти неоднократно заявляли, что якобы вооружённые силы Украины, ну и так далее. 26 шо хьалха вай цкъа тӀом буьйцуш а болуш, Югославия бара тӀом. Цу хенахь оццул адам дийна цара. 8000 сов, 8362 саг вийна цара. Царна кхел йира, геноцид признать ца яйтар, виновныйнаш суде озийна чу бихкар, Россино вето наложить йина геноцид признать ца яйтар со стороны Югославии, цара йина йолу, Сербии, хӀинца йолу Сербии. Амма Косово, Албани, Босния пачхьалкхаш кхоьллира, шайн охьаховшар, шайна бехаш а бу, яккхий проблемаш ю, йоккха коррупци ю церан, йоккха бардак ю церан, амма церан шайн пачхьалкх а ю, церан цхьа жима хьекъал а, доьналла а тоъахь, цара нормально шайн пачхьалкх йина бехар бу-кх уьш. Дала мукъ лахь. Так, гражданин мира. Российский режим Ичкерии способствует тому, чтобы подрусские ничтожества плодились, порядочные, наоборот, подвергаясь репрессиям. Дени Томи. Да упасёт Всевышний Аллах Чечню от такое отродье, как вы, к власти в Чечне. Чем вы, гремлины, отличаются тогда от кадыровцев или от российских СМИ? Вот Дени Томи, и хьо цхьа хӀума хатта гӀерташ валахь, оскорблять ца веш, отродье боху хӀун ду, отродье. Отродье, хьо хила ма мега, тхо ма дац отродье. Хьо дӀа а лечкъина, хьо ву вац, телефон дӀаловларг, хьан ту вац соьга телефон, вистхуьлу вайши. Массарна хозича нохчийн маттахь вистхуьлу вайши. Хьан язъе? Отродье, ма ца олу хьо цхьа хӀума къастадай гӀерташ. Хьо я хьекъал доцу саг ву хьо, я гӀаьскхашна тӀе болх беш саг ву хьо. Кадыровцашах российские СМИ отличаться сен ду, оха царна дуьхьал болх бо. Российских СМИ боху хезий хьуна, кадыровцев или российских СМИ? От России ца боху. ТӀаккха хьо мила ву, хьан хӀун ойла ю, хаа мегар ма ду, российских СМИ боху. Кадыровцаш из российских СМИ ма ю, и хьан хьекъал дац. Ас сайн номер дӀаолург хьан тоха соьга. Оскорблять ца веш, нормально вовшех вистхила, хьан дуьйцу, хьайна хийтарг хьан аьлла, ас сайн дуьйцург дӀаолу. И тоьа хьоьга доьналла? А? Тоьа хьуна доьналла? Я просто иштта анонимно чу а кхоьссина, оскорбить вина, ю ведда а веана, о, ас и элира царна бохуш, лела иштта саг ву. Давай вистхуьлу вайши. Давай. Хьо чӀогӀа забанить вай, чӀогӀа хьийзадо бохуш ву хьо, бакъонаш ца. О, забанить маца вай, оскорблять деш хенахь. Шу чу а довлий, бусалба дин дуьйцу, нохчийн дина цхьана а хӀуманна ца мегаш долу хӀума дийца дуьйлало шу. ТӀаккха оха забанить доккху шу, шу гӀаьскхий а тхуна тоьаш ма бу, шу подрусскинаш ца хилча. Давай, хӀинца, масийтта язъеш ма ву, мне столько осталось, всё. Забанить ца веш, хьуна привилеги ло-кх ас, ас хьоьца лично къамел до-кх хьоьца. Лично хьайн хетарг хьао. Ну вот, хьан вист ца хуьлург ву, и ю-кх хьан. Хьо гӀаьскхашна тӀе болх беш саг ву аьлла хета суна. Я коьртан эшан хьекъалан эшан ву, но хьо гӀаьсшан ди боху берш, хьо хьайн телефон дӀа а тоьхна, хьа а тоьхна, WhatsApp чу, давай къамел до аьлла, и къамел дан хьо ца ваьхьа. ТӀаккха хӀун дуьйцу хьоьца? ТӀаккха хьо забанить муха ца во? И всё, что и следовало доказать. Вы действительно от кадыровцев не отличаетесь, что те за законы тагута, и вы тоже, бо, Ярл Яров. Хьавол, Ярл Яров. Ахь тухий телефон? Хьан туху соьга телефон? Хьан тоьхна дистхуьлу вай? Масса аза хозича, ас шайн позици олу, ас сайн позици олу. Давайте. Давай. Мила ву? Смелый наг, мила ву? Короче, ца баьхкош, не буду я телефон давать. Ас сайнаг ло хьоьга, сайчунна тӀе хьан туху? Ас сай телефон, да, сай WhatsApp ло хьоьга. Хьан туху я, да, олу хьоьга номер. Давай, дистхуьлу вай. Ну, давайте, давайте, шуьга хьоьжуш, цхьа бӀе а бӀе саг ву-кх шуьга хьоьжуш, довлийша хӀинца шаьш. Важам Дени Томин, Дани Томин веда вай. Кхин хӀума ала, нет, не буду. Вот и ду-кх шу, дин дуьйцу аш, вай, чӀогӀа бусалба нах ду шу, а дуьйналла ца тоьа, ара а довлий шайн юьхь гойтуш, гӀарчӀаьлла дӀа а хӀоттий цхьаъ дайша тӀаккха. ТӀом бе ца боху шуна ас, тӀом бичам сразу юй дӀавоккху. Ве ца вуьйш, дӀакхайкхадайша, цхьа хӀума дайша. Вот, не буду я, да, хотя бы ответил, хотя бы не оскорблял. А Дени Томи, Дани Томи боху-м, оскорбление, иза-м цхьа тролль ю. Цунна же хӀун дуьйцу ца, гӀаьскхи, иза цхьана подвал чохь, российский олу цунах, хӀун ю хӀара, отдел полиции чохь Ӏаш, Нохчийчохь, российский полицин болх беш саг ву. И 100%, хӀунда аьлча церан мотт а бу цуьннаг тера. Яра, яра, давайте, хьо, тхо отличаемся от кадыровцев боху я? Ас хьоьга дӀа олу тӀаккха, хьо хьан тоха, хьо лууш ца хилча. Гражданин мира, ас и сен боху цуьнга, кхета со а бохуш дерг. Со иза просто шуна дӀагайта, къовсам бан ма безий цхьаьна, иштта позици йолуш, на, вай банить бо, вай чӀогӀа церан праваш нарушать йо бо. Вай оскорблять ца веш, цхьа хӀума хьайн позици хьаала гӀертарг, хьаалийша соьца, валийша цхьаъ связи. Оскорблять веш, дуьхь-дуьхьал шаьш ден доцуш долу къамел ца деш, давай, охьахой шуна, короче, къамел до вай. Дин дуьйцу аша. Дин дуьйцу хӀинца, дин дуьйцучаьрга боху ас. Дин дуьйцуш хилча хенахь, вай, арабаьккхина болу некъах хьо дӀа а лечкъина, хьо Ӏаш хилча гӀуллакх ма ца хуьлий? Кадыровеций, Россица тера ду бохуш. Вай сен тӀехь ду тхо тера? ГӀаьскхашца ма хила боху оха, гӀаьскхашца ма хила. Хьайн дин леладе боху оха хьоьга. Хьайн маьрша хьайн дин леладе, хьоьга цхьа а хӀума ца боху цхьаммо. Иштта хӀума ду. Шариат дуьйцуш берш шайн программа йийцийша, Нохчийчохь маьрша муха яккхалур ю аьлла. Вот Чечня не Россия, хаттар ду-кх шуьга. Алийша шу хӀун программа ю? Талипаш санна 40 шарахь хьуьнах волу ведда лела сан мастет, и уггар бу бохуш болу, и талипаш бу, и чӀогӀа воинаш бу бохуш берш. Уьш Карзайций, охьаховшийна юкъе американцаш ховш бу. Карзайца переговораш йира шуна. ДагадогӀий шуна Яндарбиев Ельцинна хьалха охьа ца хиъна? Ой, Завгаевна хьалха дуьхьал охьа ца хиъна. Вот иза талипаш ца дира шуна. Охьаховшийна шайн переговораш йира шуна. Цу Карзаевца царна. Цундела вай талипаш а дац, вай афганцаш дац, вай истори цхьаннела ледар яц, цхьаннела хуже яц, минный поляш тӀе волу вай командирш, вай генералш бахана, вай де летта всё время, дуй, уггар тулар доцу аьлла хеташ волу афганцаш масийтта миллионашкахь бу, царна гондахь оьхуш болу пакистанский спецслужбаш, Узбекистан, Таджикистан, дуккха а цигахь нах бу. Вай цхьа миллион бен дац. Цхьа миллион бен. Цу цхьана миллионо Къар ца луш дохуш ду, хӀинца а дохуш а ду, кхин 100 шаршкахь дохкар ду. Къар луш дан а дац вай. Вайх пример ийцитийша нахана, церан коьрталуш долу йовкъаш ца тоьхкуш, цара санна, царех тардала а ца гӀерташ дуй. Шайн нормально дагӀийша, йовкъ ма тилла а ца боху шуна аша. Тилли, йовкъ тилли, хӀоранна ший-ший бакъо ю. Просто цхьа хьан хӀума дӀа а даккхий, церниг хьа а лаций, охьа ма хаьа, и боху вай. Цхьа а программа яц, кӀад яц, цхьа а дуьйцуш дац, дӀадийцчахьана долуш ду. Аша дӀадийцча тоьа ма ца тоьа, хӀей нах, хӀей. ЛартӀахьчаьрга боху ас. ДӀадийцча тоьаш дац хӀара, хӀара меттахдаккха дезаш ду хӀара, карчо дезаш ду хӀара, хийца дезаш ду хӀара. ХӀара чӀогӀа гена а даьккхина шайга, шаьш забетонировать дина аьлла Ӏаш цхьа нах ма буй Кремль чу охьахевшина. Шайга, шуьга и меттахдаккхалур дац бохуш. И меттахдаккхалур дацахь, тхо къарлур дац бохуш Ӏаш вай ду. Амма и меттахдаккхалур ду. Некъ а бу и меттахдаккха. И меттахдолуш ду, вайна гуш ду, дера а ду, цхьа а шеко йоцуш, Дала мукъалахь, вай тийша-кх цунах. Те. Ва алейкум салам. Как найти, Машу? Так, Фриман Антипудинец. Вся страна 20 лет любила и лепила Воблаглазова, пока он со своими друзьями грабил страну под прививки ненависти к чеченцам, грузинам, украинцам. Абсолютно верно. Афганцы никогда не проигрывали. Кому они нужны, бо? Так, чудо не случилось. Чудо не случилось. Россия опять, как всегда, это и на коленях, а это после 20-летней любви русского народа Воблаглазова, пока он грабил с друзьями страну. Как найти аса, отныне стрим будет днём? Нет, хан, нет. И сарахь хир ю стримаш, исдалча хир ю, как обычно, по Берлину. Фриман Путин, а вдруг предателям мест не хватает и начальство? Фора, я клянусь Аллахом, я не работаю на них. Ярл Яров. Обычно они все так и говорят, Ярл Яров. Клянусь Аллахом. Мел чӀогӀа дуйнаш бу хьайна. Мел чӀогӀа дуйнаш бу хьайна. Видишь, что дух, короче. Русские 30 лет творили зло, а теперь время собирать камни. Да? Да, именно так. Дала мукъалахь, хӀара керчар ду, Дала мукъалахь, керча дуьйцуш а ду. ДӀаюлел йолу процессаш юхаерза, дукха хӀума юхаерза а лур йоцуш процессаш ю-кх. Кхузахь хилларг дуй. Третий мировой тӀом болабелла бу шуна, боьдуш бу шуна. Иза Россино болийна бу шуна. Къайлаха, иза маца болийна бу? Шаьш 91-й годехь шаьш доьгӀна аьлла, цул тӀаьхьа хӀинца 2001 годехь, 2001-чу шарахь нападение йина кхаца кеманашна. Ши шу хьалха Боровое, хӀинца хезар шуна Боровое боху, ши шу хьалха уже кийчамаш беш бара уьш, Америка нападение. Америка кхета йолаелла, Россица цхьа а къамел дан ца дезий кхетта. Россица лерг юххе тӀара тухуш бен къамел дан мегаш а дац. Только с позиции силы олу цунах. Цара вайна мел дийцинарг дац, иза ша дерг а со дагадогӀуш ву, дукха дика. Терроризм — это болезнь, и мы, донцы, это вылечим, бохуш къамел суна дагадогӀу вай. Чу вогӀуш а, гӀалгӀай махкара чу вогӀуш а лаьтташ йолу цара постехь яздина хилла долу. Они понимают только язык силы, у них никакого другого языка нет, бохуш, кхуза Ӏаш волу Кох, Альфред Кох. Кхин йолу боьха хӀумаш ю, Делан мостагӀий, нохчийн къоман мостагӀий, дуьнен чуьра адамийн мостагӀий, человечество врагиш ю. И врагеш хӀинца пока ловзеш ю. Но церан ловзарш дӀадойр ду, Дала мукъалахь. Вай сатуьйсу-кх, уьш дӀадойр ду аьлла. Дала мукъалахь. Так, мегар ду. Аслан, что насчёт вай кӀентий Украине боху? Есть новости свежие оттуда? Кхин керла цхьа новость дац, хӀинца цигахь долу хьал рассматривать деш ду. Пока иштта позиция в режиме ожидания ду-кх цигахь лаьттарг. ДӀабоху уьш цу юкъара я ца боху. ДӀабохур бу аьлла сатесна ву со. Ну, хуур ду вайн, пока кхин хӀума дац. Так, как не так? Я хочу начать. Хьан ник яц, Аслан, иштта Ӏийча керчар дуй и боху. И ник хӀун бахьана долуш хӀоттина, ана? Гитлерах цхьа саг хеташ, цхьа чӀогӀа саг хеташ ву хьо. ХӀун бахьана ду хьуна Гитлерс? Нах цо дукха байина аьлла хӀоттина. Сталин хӀоттавина, цо кхин а дукха байина. Цхьатерра вара хьуна иша, Сталин алсам байина. Сталин хӀоттаве. Иштта Ӏийча керчар дуй и боху. Дера, карчам тешний керчар дац и иштта Ӏийча. Церан керчар ду, гӀазкхашан проблемаш хир ю. Вайна тӀехдаьлла дӀадаха мегаш ду-кх и поезд буй, вай иштта ӀатӀе. Иштта Гитлери, Усам бен Ладени, Талибанни бохуш вай Ӏай, тӀаккха вообще хӀума хир а дац цунах. Гитлера боьха хӀума яра хьуна. Кху дуьнен чохь цхьаъ ялахь, изий Сталиний санна ши боьха хӀума Дала цхьана юкъахь иштта цхьа кхоьллина, цхьа ши придурок, цхьа ши убийца, ши садист вара и ши. Цундела, цу лиъахь хай Гитлер ца олуш, хай Сталин ала. И ахь и ник бахьана, кху чохь кхин сайна и ца гайта, ас хьо заблокировать во. Хала ма хийта. Дима Винт. Давно я в гостях у Аслана не заходил. Всё равно посижу, послушаю. А это тот Дима Винт, который так меня там обвинял, там за Тузика там топил здесь, да? Понятно. Мог бы и не заходить, Дима Винт. Так. Витиш и ерал, ерал. Так. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Так, вай хӀара стрим кху тӀехь чекхъяккха мегар ду. Фриман антипутинизму еш комментарий йиша еш. Гибнявы и их приспешники шастают по каналам, своими комментариями проповедуют величие Русской империи зла. Да, именно так. ХӀинца массаьрга а кхайкхам бу, гам гина суна шу, и активный ду шу массанхьа. Со шуьга хӀун ала гӀертара хӀинца хӀара вай стрим дӀа чекхйоккхуш ала гӀертара со. Яккхий каналаш ду, миллионный, дукха подписчикаш йолуш каналаш ду. Цара прямой эфираш йо. Вай дуккха боккха пайда бийр бара, цара и прямой эфираш еш хенахь вай хӀума дийцарх, вайна тӀехь геноцид дина, хӀинца вайна чу а богӀий, шайн хӀума чу кхуссу цара, и вай отвлекать до цара. Цхьацца блогерш хуьлу, цхьацца болу каналаш хӀинца «Настоящее время», «Голос Свободы», «Радио Свободы», «Голос Америки», разный кхин дукха ю-кх уьш, и украинский. Цига чу а довлуш, цигахь комментареш язъяхьара аша. Массанхьа дуккха а вай 300 тысяч саг вийна шуна, 42 тысячи бер а дийна шуна, вайгахь цхьа а права яц шуна, вай санна кху дуьнен чохь бакъонаш йоцуш къам дисна а дац шуна. Таханлерчу дийнахь. Иза 100% преувеличение йоцуш иштта бакъ ду шуна. Цундела иштта и дегӀар ду-кх сан шуьга массаьрга. Мегар ду, кху тӀехь тӀаккха сайн стрим чекхйоккху. Дала аьтту бойла нохчийн къоман массеран а. Дала толам лойла вайна, нийсо лойла вайна, Дала бакъонаш лойла вайна. Вай йолу, вайна Дала елла йолу бакъонаш. Вай хуьлийла вай. Мегар ду тӀаккха, Дела реза хуьлда шуна, хьовсарна а, юкъе поддержать варна а, дакъалацарна а. Мегар ду, Ӏадика йойла. Всё будет Ичкерия, Дала мукъалахь. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, вежарий.